Kla? Mi rumannan bon tardi. Bon bini awe tardi. Dios bendiciona cada un di boso. Awe tardi nos ta bay continua cu e estudio di e palabra. Nos ta haci un palabra di oracion asina nos por cuminsa. Nos Tata cu ta biba den alturannan di cielo, santifica y glorifica, Señor, ta bo santo nomber. Danki, Señor, awe tardi nos ta duna na bo, pa bo gracia, bo misericordia cu bo tene cu nos. Tata Santo, na es momento aki cu nos bai den bo Palabra, ta abo mes, Señor, su presencia mester ta ei hunto cu nos, pa guia nos den esaki, pa abri nos huicio, duna nos comprendemento a traves di bo Santo Spiritu. Ta p'esei, Señor, nos ta roga presencia di bo Spiritu hunto cu nos, pa siña nos, forma nos, prepara nos, Señor, pa bo Reino ku ta bai bini pronto i tambe pa e tempu di tròbel ku ta bira aserkando, pa nos por ta prepará ku nos bistanan na bo, risibiendo di bo poder bo forsa pa enfrentá e situashon ku ta bin, pasando viktoriosamente pa asina por topa bo den gloria pa eternidat. Danki, Tata. Keda ku nos, huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn. Mi rumannan bon tardi, bon bini awe tardi. Awe tardi nos bai studia otro tema ku ta di gran importansia. Nos no tin ansha, nos no tin purá. E palabra di Dios t'ei pa bienestar di nos salbashon. Palabra di Dios no t'ei pa kondená hende, sino ta pa siña nos, pa eduká nos, pa prepará nos pa Cristo su binida pa pa eternidat. Ya, pasobra Hesus a bini pa salba hende. Hesus no bini pa kondená hende. Loke si ku ta pasando, Hesus ta yamando pa trese nos na e realidat di su palabra pa nos bandoná eror. Pasobra nos a lanta den un mundu bou di diferente tendensianan religiosamente pero ku no ta aprobá pa e palabra. Esaki ta Dios su palabra, nos tin ki bira siguidor di e palabra pa nos ta prepará. Ya, ora Dios revelá mi den su palabra lokenan ku kon e ke pa mi kamna, kon e ke pa mi biba, entregá, apesar ku mi a kustumá di tal sistema, laga e tal sistema e kai, tene na esaki pa bo salbashon ta garantisá. Bon, esei ta tur e punto. Awe nos ban studia e orígen di humanidat. Ya, nos ta kere ku pa medio di e Beibel, nos ta kere pa medio di e Beibel ta revelá nos e orígen di humanidat. Kiko ta pasa? Tin sierto siñansanan ku ta wòrdu duná, ku ta wòrdu siñá na humanidat kon hende a bini na eksistensia, ku sa, pero ora bo bai sigui e siñansanan nunka bo ta yega na un punto. Ta keda burakunan pasobra bo ta bisa, epa, tin un kos ku no ta bon akinan. Pero Beibel ta papia ku bo stret. E ta bisa bo e kos pasobra ta Dios ku a hasi. Ya? Anto kiko ta pasa? Riba e di seis dia, segun e palabra di Dios den Génesis, riba e di seis dia di kreashon, Dios a krea e hende segun su imágen, perfekto, ku fakultat di boluntat liber. Wante nan rato. Dios a krea nos ku kiko? Ku boluntat liber, segun su imágen. Mi rumannan, nos ta hendenan ku a wòrdu kreá den grado sumamente tòp. Nos no ta kualke kos. Nos ta hendenan ku a wòrdu kreá segun Dios su imágen i semehansa. Nos ta top pa shelu. Tata, Yu i Spiritu Santu, nan a hasi e kreashon di nos. Anto hopi bia nos ta konsiderá nos komo algu te abou. Ya? Dios a krea nos asina. Anto kiko ta pasa? E ta bisa nos perfekto i ku fakultat di boluntat liber. Mi rumannan, ora mi mira esaki, mi ta yega na mira kon diabel aktualmente ta trata na dominá pa lastrando masa di hende pa na destrukshon. Ku tur rèspèt pa tur hende, pero e mensahe mester wòrdu duná manera mester duná pa e hende ku ta bou di e dominio di e enemigu trata na sali afó, bini na Kristu promé ku su destrukshon yega. Pasobra Hesus no bin pa destruí hende. Hesus ta bai, Dios ta bai destruí diabel i su angelnan, no hende. Pero si hende no ke bira así, no por hasi nada p'e. Kiko ta pasa? Ora nos ta mustra mi ku Dios a krea hende ku fakultat di boluntat liber, nos tin libertat pa skohe. Pero e mundu aktualmente, bou di engaño, bou di dominio di Satanas, ta trata na oprimí humanidat pa nan sigui tal direkshon si no tin menasa pa bo òf no ta bèrdat. Anto ta den e situashon aki nos ta bayendo. Pero no tin niun poder mas haltu ku Dios. Ta p'esei Dios ke pa nos komprondé ken e ta, pa nos someté na dje. Pa nos tene na dje, mi rumannan. Ya, no tin miedu. Buska Dios djaserka, entregá na su palabra, siguiele pa fe. Ya, ta Dios ta nos defensor. Su angelnan ku nos no ta mira, ta nan ta nos defensor. Awor, kiko ta pasa? Ora nos lesa, nos ta sigui dilanti, e ta pega, wow, e e, wow, e e. Ai papa. Ta kosnan ku ta pasa, teknologia. No, anto hoy nos tin kambia pa den e laptop. Nos tin un break un ratu asina, el a kambia? Pero e ta e ta pega. Ok. Ok. Mi tin ki fiña stek feisi. Tuma e ali. Ok. Mi ta bis. Wa. Ya, te banda pia stoel, banda pia stoel aki. Ya, ena. Danki. Oh, sorry. E origen, e origen di humanidat a trese asina tantu konfushon fe na prinsipio ku a pone hendenan kere vooral den e Big Bang, den ku tur eseinan. Exacto. Pero e tabata tin un sientífiko tambe, no ta para su nòmber awor, ku hasi análisisnan años tras años pasobra e a kere promé ku hende a wòrdu for di e palu, despues el a bai riba molekulonan di puente awa ku tur eseinan. Despues di tantu aña di investigashon ku el a hasi, te na final el a bin, el a para ketu anto el a bisa esaki. Despues di tur e kosnan ku el a hasi, Investigashonnan, si. Nos ta tin Kreador. Amen. Gloria a Dios. Mi no ta para sientífiko su nomber awor aki, pero Amen. esei el a. El a hasi. Despues di tur e investigashonnan ku el a hasi. El a hasi hopi aña tras di otro. Si. Anto el a saka su konklushon te na final Aha. ku nos no tin un Kreador. Tin un Amén, Kreador. Gloria a amén. Dios. Sí. Pa esei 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 ta e situashonnan. Pasobra e ta yega, Dios ta permití tin bia e kos desaroyá bai, e hende ta yega na e punto, wak, no tin otro manera, mester tin un Kreador. Anto dje Kreador ei nos ta papia awe tardi, ku ta Dios. Oke. Ora nos para ketu na Génesis unu 26, tin puntonan ku mi ta menshoná tin bia ku no ta den e tema, pero mi tin haña mi ta menshoná nan. Pasobra nan ta kapta atenshon. E ta bisa nos den Génesis un 26, E ora ei Dios a bisa. Ora e papia di Dios, e ta papia di e tres divino personanan, Tata, Yu i Spiritu Santu. Ya? Dios a bisa, Laga nos, nos a mira? Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. Wow! Nos ta hendenan sumamente na un grado haltu kreá konforme Dios su imágen i semehansa. Ya, anto hopi bia nos ta mira nos no asina limitá. Apesar ku nos a wòrdu defektá pa piká, nos ta sumamente importante. Dikon? Pasobra Dios a permití su úniko Yu bini na reskate di nos. Pasobra nos a wòrdu kreá na un grado haltu, mi rumannan. Anto e ta bisa, I laga nan goberná riba. I lamannan, riba paranan di shelu, riba e bestianan di tera, riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Amen. Promé ku piká drenta, nos tabatin kòntròl riba e animalnan mismo. Nos tabatin kòntròl ku nan promé ku piká drenta. Ta despues ku piká drenta, miedu a drenta nos. Pero nos ta gana. Ora nos bai mas dilanti, e ta bisa nos, wow, versíkulo 27. E ta bisa, I Dios a krea hende segun su mes, segun su mes imágen, segun e imágen di Dios. El a krea hende hòmber i hende muhé i el a krea nan. Ken nos ta? Imágen di Dios. Nos a wòrdu kreá. Nos a wòrdu kreá na un balor haltu, mi rumannan. Ta p'esei el a kousa morto di e úniko Yu di Dios. Pa bienestar di nos salbashon. Ai djesun ku benta e salbashon aki afó. Anto ora nos sigui kana mas dilanti, e ta bisa nos den Génesis un 28, wow! Dios a bisa lo siguiente, Anto Dios a bendishoná nan. Ken Dios a bendishoná? No. Ora Dios a kaba krea e hòmber i e muher, el a bendishoná nan. E hòmber ku e muher a wòrdu kreá. Ora el a bisa ku Dios a bendishoná nan, Dios a uni nan dos. Pasobra akinan nos ta mira. Mi ta bai papia un kos hopi importante aki den. E ta bisa, Dios a bendishoná nan i Dios a bisa nan ku ta e hòmber ku e muher. Sea frutífiko i multipliká, i yena tera, i yena e tera i hasi esaki someté na bo. Sí, i goberná riba e piskánan di laman i riba riba e paranan di shelu i riba tur ser bibu ku ta move riba tera. Mi ta para kaminda el a bisa ku Dios a bendishoná nan. Ora Dios a krea e hòmber ku e muhé. Dios a kasa nan. Uni nan, sino nan por frutifiká. Fuera di matrimonio no ta permití, pero e ta sosodé dor di piká e ta sosodé. Mi rumannan, matrimonio ta un kos sumamente sagrado den tòp haltu pa shelu. Anto hopi hende ta mors den e kos aki. Mi ta bai papia ku e tema awaki. Pero mi tin un tema con dos dje cos aki, pasobra tin hopi ta mors den e cos aki. Nan sa den kico nan ta hincando nan mes, den ki catequisma. Ya? Ora Dios a bisa nan, cu Dios a bendiciona mi rumannan, si bo ta casá, respetá bo matrimonio pa bon cu malo cu por ta bayendo, respet'é. Pasobra ora Dios uni, Dios a bendiciona nan. Na momento tin kos skein dwars ta drenta ei den, bo tin problema. Despues mi lo explica tur e konan aki, pero no ta esei ta e tema awe nochi, awe tardi. Anto ora nos sigui ku e tema, esei ta di sali, no tin ki atencion. Ban tin mas dilanti. No ta existi niun fundeshi pa e susposishon ku hende a yega na eksistensia mediante di un proseso di evolushon poko poko di e formanan mas abou di e bida animal i vegetal. E hòmber a tuma vários añanan investigá. El a yega na e punto, mester tin un Kreador. Mi rumannan, ora hende bisa ku nos a bini pa evolushon, pa sistema di, pa makako, mi rumannan, wak, nan a baha nan, nan grado di kreashon ku Dios a krea den nos na un nivel hopi, hopi abou. Hopi abou. Ta p'esei hende no ta haña salida, ta p'esei nan no tin poder den nan. Pasobra nos no sa ken nos ta, nan ta nevelá nan asina abou. Anto por kosnan ku no ku no tin sentido ku nan anto kon nan ta den skol. E siñansanan ki ta na skol ta siñando nos. Pa nos mira kiko diabel ta hasiendo, influensiando mente di hende pa deskontrolá nan di tal manera pa nan no sa ken ta nan Kreador. Ora nos bai mas dilanti, siñansanan asina, skucha bon, ta rebahá e obra sublime di e Kreador na e nivel di e konsepto humano barata i terenal. Wow! Wow! Ora nos nivelá kon nos a wòrdu kriá, kon nos a bin, nos a bai den un grado asina baho, asina abou. Hendenan, apesar defektoso ku piká, Nos ta hendenan sumamente importante, mi rumannan, ku ta kontrolá e bestianan. Anto ku nos ta bisa ku nos a bini for di e bestianan. Hallo. Anto e siñansanan aki ta den skol. Anto hòmbernan importante ta apoyá e siñansanan aki pa instruí nos. Hallo. Unda nos ta bayendo? Unda nos ta yega? Pero nos sigui kana mas dilanti. Su naturalesa tabata ta den armonia, esta nos hende, tabata ta den armonia ku e boluntat di Dios. Nos tabata promé ku piká drenta, nos naturalesa tabata den armonia ku boluntat di Dios. Ta ora piká drenta e kos a kambia, pero no ta problema. Su mente, nos mente, tabata kapas di komprondé e kosnan divino. Su afektonan tabata puru, su apetit i emoshonnan tabata bou di e dominio di e rason. E tabata santu i tabata sintié felis. Esei ta nos. Tabata. Wow! Nos tabata dushi hende, mi rumannan. Nos tabata dushi hende. Piká daña kos. Piká daña kos. Pero apesar ku piká daña kos, Dios ke hiba nos aki bèk. Dios ke hiba nos aki bèk. Ta p'esei Hesus a drenta. Ta p'esei Hesus a bin komo e Salbador. El a drenta, mi rumannan. El drenta pa nos destrukshon. El a drenta pa nos salbashon. Ya? Anto si hende komprende esaki, mi rumannan, mi ta kana ku Dios. Kore mi ta kore kai den su brasanan numa. Kon ku mi trompeká ta den su man mi ke kai. Ya? Anto ora nos a mira mas dilanti nos ta ban analisá e plan di salbashon. Apesar nos a mira e orígen di humanidat, nos ta bai drenta den e plan di salbashon awor. Nos ta kere ku pa motibu di su, esta hende, su desobedensia na e mandamentunan divino, e ser humano a introdusí piká den mundu. I Señor Dios a ordená e hòmber bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libermente. Ya, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. P'esei su naturalesa, p'esei su naturalesa a bira malu. Hende bai den desobedensia. Dios a bis'é, Lo bo no kome. Bo a kria perfektamente. Dios a kria tur kos. Dios di kuné, Bo ta liber, pasobra mi a kria bo asina. Ku libertat pa skohe. Ta bo ta disidí ku bo ta sirbi mi pa amor òf kon bo ta disidí? Ma bo ta pale, ya, si bo kome for dje, lo bo muri. Pasobra Dios ke pa nos skohe pa sirbié libermente. E hende a yega den situashon tin sierto pasonan, tin sierto pasonan, anto e hende a yele den situashon. Siendo ku Lucifer den shelu, e a peka, el a kai, pero Adam ku Eva tabata wòrdu instruí diariamente pa angelnan pa mustra nan ku tin un ser ku a kai. Ya? Anto kiko a pasa? Adam ku Eva, promé ku nan a peka, Nan ta ta wòrdu instruí konstantemente. Pero ta skorementu den nan, Dios a krea hende asina. E enemigo a drenta den e palu di konosementu bon i malu. Pero no, e no tabata sa promé ta kua palu. Anto e muhé a indiké ta kua palu. Anto e muhé a indiké kua palu, mi rumannan, ora bo ta dilanti un kos malu no. Si, si no ta asina bisa mi. Ora bo ta dilanti un kos malu, bo a mira ki kos ta malu no. No para bai kontemplá i kon ali. Hala for djei bo bai. Hala bo bai. No pretendé. Pasobra en prinsipio e ta masha malu. Pero segun bo keda para kontempl'é no, e kon mali bo ta kuminsá haña, ai pero, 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 pero te bo ta haña bo den dje. Asina, esei ta realidat. Anto esei sosodé ku Eva. Anto ora ku a sosodé ku Eva, Eva kai. Ora Eva kai, si Adam a para duru, Eva solo a bai, Dios a dun'é otro Eva. Dios lo a dun'é otro Eva, piká lo no a drenta mundu. Pasobra Adam tabata prens. Anto e enemigu mester a kue e hòmber. Anto e por a kue e hòmber, el a kue e muhé, despues el a kue e hòmber. Pasobra ora e muhé a yega serka dje, e e wesu di mi wesu, karni di mi karni. Ayo! Pafelu, na berdad. Pafelu. Pero Dios, den su amor, ketu bai ta keda manifestá su amor pa yuda nos pa salba nos. Ok. Anto ta sigui bisa, E konsekuensia di piká ta morto. Romanonan 5:12 ta bisa asina aki. Pone masha bon atenshon na loke ku ta skibí. Pasobra tin hopi filosofia awendia rondó di e kosnan religioso. Anto, mi rumannan, despensa ku tur rèspèt, hende por bisa kiko nan ke, mi ta skucha semper. Pero mi ta bai investigá. Hasié bo tambe. Pasobra si bo no ta investigá, bo bula aseptá, bo ta aseptá konan straño. Bo ta aseptá kos straño. Skucha, nunka no rechasá. M'a skucha bo, pero duna mi espasio awor. Pa mi mes investigá. Anto Dios, ku ta tras di su palabra, ta revelá bo. Ya? Sí, mi ruman? Si bo ta ta pensa semper mi ta gosa di Joseph, Jose, Jose. Ku? Joseph, Joseph. Ah, Joseph, si, si. Kon e kore alo ta un kaso tiko tiki diferente, Si. anto ta hopi tempu despues Adam. Anto mi ta pensa wak kon e tuma e desishon pa para of kore for di e E pika. kasa di Si. di Potifar. Sigur. Anto mi ta pensa e ta e ta straño no? No, pasobra E mandamentunan skibí den dje. E mandamentunan skibí den dje. Anto e di, Ami no. Pianan pa ki mi tin bo? No se como ne? Sí. Bo, sí. Sí. Pasobra bo tin ki tuma un desishon. Pasobra bo ta keda ku libertat, mi no. Anto kiko diabel ta hasi awe ku e mundu? Usando hombernan ku influensia pa bai hinka miedu den. Mi rumannan, pa bo no tin miedu, bo tin ke ankra na Kristu. Ta p'esei kiko diablo ke hasi? Diablo ke kita e kos aki. Lasta ki ta tin un reunion, e lei no a pasa ainda. Ke ta bai pasa mi no sa, pasobra ta ta skribí ku tin kosnan sumamente ferfel lo bai sosodé riba kara di tera. Nan ke pasa un lei, bo no tin mag ki prediká, Bo no tin mag ni riba wapsap ku konai. Ken ku trata na konvensé otro mester bai será. Hello, nan a pas'é na si na na Jasmine, na na notisia mas skuché. Si na Israel e sosodé. Pero e hòmber di bou di dje e koin ta pasa. Pasobra el a mira kon kristiannan a trese libertatnan. Ya? Awor, ta ken a papia ei? Ta Dios ku ta ainda ku tin e bientunan wantá ta trahando, mi rumannan. Anto nos ta mira hende. Mi ruman, nada no por sosodé ku kos no ta kla. Pero Dios ta yamando su yunan aden. Promé ku kos sera, pasobra kos ta bai sera si. Ya? Ok. Awor, ora nos, ora nos misa mira Romano 5, 12, e ta bisa asina aki, P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu, i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende pasobra tur a peka. Ya? Si tur a peka, abo ni ami no ta bon. No bai sinti bo mas semper, manera ora mi mira e koi no, e koi mi ta yena mi kurason ku doló. Nos ta bini ku sierto arogansianan, pa manera ami ta mas importante, posishonnan material ta buta nos sinti nos, hello! Ki nos ta bezig kuné? Kiko nos ta bezig kuné? Un beki no tur e konaki ta bai basha bou. Tur posishon material ta bai basha bou. Un beki na kaminda ta. No sa ke ta por nada ku nan ta bai teknologia. Ha? Sem bo tin plaka bo tin bla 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 ta bo ta grandi. Anto hopi bia nos ta gloria riba nos kosnan material. Gloria den Dios mi rumannan. E kosnan material tur ta bai pèrdè nan balor un beki. Tur ta bai pèrdè nan balor mi rumannan. Bo tin ne pero bo mishi ku ne òf bo tin ki someté bou di e esklavitud di Satanas. Ta koe nan ta bezig kuné. Pero ta parse ku nos no ke mira, nos no ke tende. Kofi a bini dal e mundu aki di tal manera, tur hende a hala krem. Manera kofi, manera a bin un trankilidat, tur hende a kuminsá ta kobe. Hello. E gòlpi ku ta bini aki ta pió. Anto ke ta bisa den Romanos 6, 23? E ta bisa lo siguiente, Pasobra e pago di piká ta? E pago di piká ta? Anto awor e alivio ta bin. Pero e alivio aki bo mester asept'é si. Ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Cristo Hesus nos Señor. Ora e bisa mi asina aki, mi rumannan, no tin niun outoridat mas alto ku e outoridat aki. Apesar ku pago di piká ta morto, e di, Ma, pero, e don di grasia di Dios ta bida eterno den Kristu Hesus. Hesus ta nos salbashon. Ta p'esei Hesus ta yama nos pa nos aseptá E komo nos úniko Salbador. Pero e desishon ta den bo man. Dikon e ta den bo man? Hesus a krea bo ku libertat. Anto e libertat ei, Dios ta respet'é 100%. Dios ta, si mi bisa ku Dios ta un kabayero, e ta un taya di kabayero. Pasobra e ta primi bo, e ta forsa bo, pero e ta duna bo konvikshon sí. Pero desishon ta den bo man. Anto ora nos ban tiki mas dilanti, e ta mustra nos lo siguiente, Salmonan dieskuater tres, Tur, kel a bisa? Tur a desviá, huntu nan a bira korumpí, no tin ni un hende ku ta hasi ni sikiera un. Dikon bo ta sinti bo mas importante ke otro? Dikon bo ke trape? Mira, den siman mi a drenta Mangusa, un señor ku mi ta mira riba kaya. Wak, mi a gosa e kos aki mes mes. Pasobra no tin lugarnan, ora nan topa sierto hendenan asina, nan no, no, tene frente na nos lugar. E señor ta sinta na mesa ta kome. Mi ta keda na mesa ta tene kuminda tambe. Kontentu di dje. Kualke di nos ta bisa, no, yo. Nos tur ta shushi, mi hermano. Nos tur. Dilanti bista di hende nos ta masha kos. Tjua. Dios yuda nos. Mi ta papia ku mi pa mi mes, mi hermano. Mi ta hopi bia mi ku mi ta prediká, mi ta prediká na mi mes. So mi no mas bosnan. E koko mi ta e koko mi ta kere ta bon den dje, den e otro koi no ta koko no ta sirbi. Danki pa e grasia di Dios no ku ta hasi mi hende. Apesar ku nos a wòrdu degradá te abou, Hesus di, Tata, mi ta bai muri e morto mas bergonsoso pa nan. E morto di Kalvario. Muri na krus ta un bèrgwensa grandi. E Yu di Dios, úniko Yu di Dios a muri n'e krus ei. Pa ken? Pa abo i ami. Anto ora nos komprendé e sentido ei, nos ta kuminsá karga otro, yuda otro konstantemente, mi rumannan. Nos ta stòp di hasi kos loko ku nos ta hasiendo. Ora nos bai mas dilanti, Jòb a bisa, Ken por saka algu limpi for di loke no ta limpi? Bisa mi, kua di nos? Bo ta limpi, mi ta limpi. Kiko limpi bo ta bai saka? Anto nos sigui wou di chino, mi ruman, chino. E úniko, Señor, ta bo mi tin mester. Abo ta bo ta e úniko solushon. Mundu tin mester di Kristu, mi rumannan. Nan ta buta nan konfiansa den poko hòmber ku ta kana bistí na blanku, ku ta kana gaña mundu, hiba nan desviá nan for e Palabra di Dios. Nan ta hisa e Palabra di Dios aki na laira, nan ta hiba nos aki den, mi rumannan. Nan ta hiba nan na nos nan propio siñansanan, ku ta e siñansanan ku ta hiba nos na destrukshon. Asta den kas di montadónan bo ta haña Beibel ku ta. Nan ta bisa bo no sierto kaminda Beibel. E Beibel ta lus, mi ruman. Bo palabra ta un lampi pa mi pia, lus riba mi kaminda. Ta kon por tin poko malu den dje? Nos a komprendé? Nos tin pregunta? Sí? Tin pregunta? Asina mes. Amen. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mi hermana, si nos comprende ken ta Jesús, si nos comprende ken nos ta, Nos no ta kualke. Apesar ku piká a degradá nos, Dios ta mustra nos kon importante nos ta p'e. Pasobra nos a wòrdu kreá na segun su imágen i semehansa. Na nivelnan haltu nos a wòrdu kreá. Hesus di Tata, No, mi ta bai pa nan. Pero ai di e persona si ku neglishá e salbashon aki. Exacto. Exacto. Sí. Correcto. E don di gracia di Dios ta bida eterno den Cristo Hesus. Hesus a bini ke proposito? Pa nos salbacion. Bisa mi. Existencia prome cu mi mi por a bini. Exacto. Jesus a bai cama. Asina mes. Amen. Ke men di y ato e cos ta Jesus tabata sa tur cos cu mi tabata haci ato toch Asina mes. Ruman, ruman, ma, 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 ma yega, ma yega na mi, ma mi, mi ta pasando den cierto pruebanan, mi ta revela nan si. Mi ta pasando den cierto pruebanan ku no ta dushi. Laga nos un resa pa otro. Pasobra mi a pasando mi a para aki, pasobra no gai resa pa mi. Laga nos un resa pa otro, mi rumannan. Anto tin bia bo ta pasa den konan, bo ta bisa e e tata dikon? Hesus di ku mi, Mi a wòrdu humiyá te na e morto di krus. pa bo salbashon. Nada ku bo no ta pasa, na tur loke ku bo ta pasa den dje, ya mi a pasa den dje kaba pa bo. Tene ánimo, sigui dilanti. Tene ánimo, sigui dilanti. Kosnan tin bia ta dal duru, mi ruman. Nos ta mira hende tin bia bo ta bisa, ah, hende, hende no bia pekoi. Danki Dios pa Hesus, ke hende si. Ya, laga nos un resa pa otro. Bon? Nos ta sigui dilanti. Ora nos bai mas dilanti, ta bisa, Dios ta amor. E amor insonabel aki a premirá un. kaminda di salbashon pa e humanidat pèrdí. Ok. No tabata eksistí otro posibilidat sino pa Hesus tuma e kulpa i e kastigu di piká riba dje. Anto, mi ta para ketu promé ku mi lesa e teksto aki. Ora ku Hesus a no tabatin, wak, no tabata tin otro kaminda. Hesus a kiko el a hasi? El a tuma e kulpa ku ta bo kulpa i mi kulpa i e kastigu di piká riba dje. Anto ta kon nos por hinka den nos mente pensa ku Dios ta bai kastigá nos? Ku Dios Hesus ta bin pa tira nos for? Ku Dios ta kastigá bo? Mi ruman, ku bo trompeká, Hesus ta bai Kalvario pa bo. Pa faya ku bo faya, ba asept'é, ba faya, ba kai, lanta, wak Kalvario, mi rumannan. Stòp di murmurá i bo lanta wak Kalvario, den Kalvario tin liberashon, tin pordon pa bo pikánan. Ora diabel ta ketu bai ta akusá bo, mustr'é Kalvario. Ta p'esei awor Juan ta drenta. Pasobra Dios a stima mundu asina ta, wak, dor ku no ta tin palabra pa ekspresá, el a bisa asina tantu. No tin palabra pa ekspresá pa e amor di Dios aki. Pasobra Dios a stima e hende degradá, e hende kaí, e mundu kaí aki, asina tantu, un tin palabra pa ekspresá, ku el a duna su úniko Yu ungenito, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin. Wow! Wow! Nos mester bai perdí. Nos mester bai perdí, mi hermano. Salbacion ta un don di Dios, un regalo di Dios duna na nos. Entonces, segun ku nos ta komprendé esaki, nos forma di kana, nos forma di papia, nos forma di biba ta kambia. Pa e amor tan grandi di Dios ke tin pa nos. E ta kambia, mi ruman. Cristo ta den e cruz. Asina ta, bo tin ki acepta, mi ruman. Anto ora bo acepta esey, door di bo contacto bo ta sigui cu Cristo, mi ruman, no mira cu Jesus a bin pa condena bo niun momento. Jesus a bin pa salba bo. E Bijbel ta ey, no? Ora e mustra mi mi defectonan, Señor, danki. Señor, mi ta debel, mi ta incapas, pero den bo tin e poder pa libera mi. Den bo tin e salbacion. Yuda mi, siña mi, educa mi. E ta siña bo. Sigui dilanti cu animo. Bijbel no ta ey pa condena nos, mi rumannan. A menos cu bo rechasa e regalo ey. Anto ta un regalo ku no tin plaka pa pag'é. No tin plaka pa pag'é. Bisa mi. Ta un amor eterno. Si. Hasta e ora mi wak mi mes, no mi wak Calvario, mi ta wak kon shushi mi ta. Mi ta bisa Dios, mi ta bisa Señor, mi ta mal hende. Si. Pero Jesus, a pesar mi fayo, Mi ta bai na e cruz. Repentí. Mi ta repentí. Gloria a Dios. Limpia mi, cambia mi. Gloria a Dios. Ora nos comprende e pase, mi rumannan, cambio ta bini. Cambio ta bini. No ta existi un hende yega na Jesus keda mescos. Oi nos ban tiki mas dilanti. E ta bisa nos den Isaías 53, 4 te 6, e ta bisa asina, Seguramente, e mes, esta Hesus, a karga nos enfermidatnan. El a karga nos tristesa. Tòg, nos mes a konsider'é gòlpiá, sutá pa Dios i afligí. Wow! Ta felu, no? Pero nos a sigui dilanti. Ey, no, no, bai bèk, bai bèk. Ma el a, el a wòrdu traspasá, si? Pa, korekto, pa nos transgresionnan. El a wòrdu gòlpiá pa nos inikidatnan. E kastigu ku a trese pas pa nos tabata riba dje, i pa medio di su heridanan nos ta kurá. Abril. Falta di konosementu di Hesus. Nos ta keda asta den kristianismo, apesar ku nos ta grita Kristu, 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 tin hopi ku no ta kombertiendo. Pero e spièrtamentunan aki tin ki sigui bin dilanti pa keda konsientisá nos, pa nos mira ken ta Dios, ken ta Hesus, kiko el hasi pa nos, i mi rumannan ánimo dilanti. Ya, si nos tabata bou, lamta kabes, brasa bo Hesus, sigui dilanti ku ánimo. Bisa mi amigo. Ruman semper mi ta pensa, mi ta duda. Semper ta pensa ku tin hende ku den hospital, nan no ta malu. Simplemente nan tin ku biba nan fe i lanta i kere. Bo ta drumi ei, bo ta drumi hospital, ami ta bisa no tin hende malu. Pasobra ta e fe ku bo no tin, pasobra nos bisa ta ku su heridanan bo ta kura. Ku bo ta kere den bo, ku Señor a kura bo dor di su herida, bo ta lanta di e kama. Mi ta comprende cu mi ruman ke papia, mi ta comprende, pero laga mi nos asina aki. Mi ta bai papia riba e topico ei tambe. Pasobra wak, kico ta pasa? Tin hende cu ta bira malu dor di neglishamentu di salud, tin hende cu ta nance malu, cu no ta neglishamentu di salud, nan a nance malu. Pero loke cu Dios ke gana di nos ta e curason. Pasobra e curpa aki. E tin ki wòrdu transformá. Pero e kurason aki, e loke ku tin ku Dios, si Dios drenta aki den, ta e ta drenta eternidat. Ya, e kurpa di piká aki ta wòrdu transformá. Ya? Anto mi ta bai papia, mi tin ki papia riba e punto ei ku mi ruman. Tin hende ku ta bira malu ku ta keda drumi. Pero Dios no ta permití nan lanta, pasobra tin bia tambe, ora nos ta bai hasi orashon tin bia, mi rumannan, E un ta esei tema si. Mi no ke desviá. Tin bia bo ta hende malu, bo ta bai hasi orashon. Mi wak resa ke hende, mi ta resa ke hende, mi ta konsientis'é tambe. Si ta Dios su boluntat, bo ta lanta. Ya? Pero mi ta bisa bo pa bo konfia den e Dios ei. Dikon? Tin hende tin ki keda drumí pa gana bida eterna. Ya, ku Dios no ta bai lanta nan, pasobra si e lanta nan, mi tin testimonio di hende ku a bula lanta, bula lanta, ba kere ku nan ta bai glorifiká Dios, nan a bira pió ku loke nan ta ta. No sa komo ne? Anto, na un sierto momento mi di, ta mi mes hasi orashon pa e hende ei. Pasobra ora mi kere ta bai glorifiká Dios, el a bira pió ku loke ta ta. Hello. Pero, esei no ta otro tópiko. Ora nos sigui dilanti den e tema aki. Isaías. Ah, si, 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 Isaías, Isaías 53 mes. Versíkulo 4. 53 bisa. Si, si. Bon? Ok, nos ta ban dilanti. Ora nos sigui mas dilanti, Isaías 56 ta bisa, Nos tur a kana dual manera karné. Kada un a kohe su mes kaminda, ma Señor a hasi e inikidat di nos tur baha riba dje. Anto ora mi komprondé esei, kiko por separá nos di amor di Kristu? Nada, mi rumannan. Nada. Ora Pablo a komprendé e kos aki, nada no por separá nos for di amor di Kristu. Pasobra tur nos inikidatnan a baha riba dje, el a tuma nan pa nos liberashon. Ta. Pa falta di komprondementu, tin mi tin hende ku ta buta Dios un banda, bati bai. Mi wak kidou. Ta tin momentunan ku mi tambe a hasi loke ei. Legu mai Dios, legu mai iglesia, bati bai mundu. Mundu mi ta bai bek. Ei den Dios a kohe mi bek. Anto Dios a kohe mi bon. Pasobra ainda mi mente daña, mi mente a wake up. Mi di Señor, no, kas bek. Pero esei no ta otro testimonio. Nos ta ban dilanti. E ta bisa, Promé Pedro dos bintikuater ta bisa, I e mes, esta Hesus, a karga nos pikánan den su kurpa na e krus, pa nos, siendo morto pa piká, por biba pa hustisia, pasobra pa medio di su heridanan boso a wòrdu Ta p'esei ora mi haña Kristu, kambio ta bin. Mi ta biba pa medio di e hustisia. Ta p'esei mi rumannan piká ta bira un problema pa mi ori. Mi por kana gewoon wèg asina aki normal kana peka, kana adulterá, kana fornifiká, kana mi no no bai. Kristu a drenta tòg. Bida nobo ta kuminsá. A ta eskribí aki. Anto tin bia e mensahe ta bin nèt kontrali. Nos ta duna forsa na piká. Piká tin ki pèrdè su forsa riba mi, mi rumannan. Hesus a bin pa liberá mi, pa duna mi viktoria. Viktoria riba kiko? Ta riba piká to. E kurpa tin su deseonan karnal. Ora nan ke lanta den bo, mi ta konsiente ku nan ta malu. Mi ta bai hudia ku nan. Sklama, yora ku Hesus ebou. Pa Hesus lanta bo un hòmber, un muher viktorioso. Bo sa nan ta mehor ku e hòmber ku a purba pa wak añosnan. Bo sa tin bia tin kon nan tin bia pa terkedat bo ke bo ke purba tòg bo te ke. Bo sa ku spiritu di Dios ta yega asina aki no. Mi ruman bo ta yega asina aki bo ke hasi koi tòg apesar di ku mai Dios bo ke hasi koi tòg. Dios ta buta kaminda bo yega no, e hende ta papia, e hende ku konosé Dios, papia kos di Dios ku bo, pa wake bo up, pa bira bo. Mi ta papia di eksperensia. Moyo yonga no, mi tambe tin mi edat tin bia, pero Dios a siña ku mi. Nos a ok, nos a bai mas dilanti. E ta bisa. Solamente mediante e morto vicario di Hesus i su bida hustu ta posibel obtené pordon di piká i hustifikashon. Wow! Jesucristo ta e Lamchi di Dios ku ta kita pikánan di ya Premirá pa Dios promé ku mundu tabata tei. Romanonan kuater bintisintu ta bisa kende a wòrdu entregá pa motibu di nos transgreshonnan i a wòrdu lamtá pa motibu di nos Hustifikashon. Ya? Solamente. Ok, si, mi mester kita esei berdad. Romanos sinku ta bisa, P'esei, siendo hustifiká pa medio di fe, nos tin pas ku Dios dor di nos Siendo hustifiká pa medio di Pasobra si tempu ku nos tabata ta enemigu, nos a wòrdu rekonsiliá ku Dios dor di morto di su Yu, kuantu mas, siendo rekonsiliá, nos lo ta salbá pa medio di su Siendo hustifiká gratuitamente dor di su grasia pa medio di e redenshon ku ta den Tin kaminda pa bo kue pa bai otro kaminda? No to. Nos tin ki brasa Hesus, mi rumannan. Stòp di kontemplá bo debilidatnan, stòp di kontemplá bo frakaso. Wak na Hesus. Hala bin serka dje. Papia kuné. Bis'é bo situashon manera e ta. E ta duna bo su poder, su outoridat pa bo kohe viktoria. Anto avansá. Ora nan ta keda mustra dede ke tur bai riba bo, bisa nan, Kalvario ta pa mi. Kalvario ta pa mi. Anto mi ta sigui igual, mi ta shake mi ku pa sigui dilanti. Laga nan bisa kiko nan ke numa. No sé como mi rumannan. Anto ora nos bai mas dilanti. Juan 1:29 ta bisa, E siguiente dia Juan a mira Jesus ta bin serka dje, i el a bisa, Ata e. Wak. No sa komo e versíkulo aki bo. Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká. Mi ta un pekador, anto un gran pekador. E di ku mi, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita pikánan di mundu. E ta pa mi tambe, tende? Hello. Anto si e ta kita pikánan di mundu, ta seka bo mi ta kore bin. Pasobra niun hende no por hasié. Al kontrario, bo faya, nan ta mata bo. Pero Hesus no. Hesus di, Mi yu, m'a stima bo. Mi ta, mi ta kòrda e tata ora e yu a bai for e kas. El a yeta den chiké di porko. Mi ta maginá mi kon stinky, kon mal e tabata holi. E di, No, na kas di mi tata mi ta lanta bai bèk. Mi ta bisa, Tata, mi a peka kontra shelu i kontra bo. El a bai. E tata ta wardando e yu añosnan pa bin bèk. Kuantu biaha e ta warda nos añosnan pa bin bèk? Ora e yu a lanta ta bini shushi manera ta tata di, No, wak, promé ku bo drenta den, bisti mi mantel. E e mantel lo tin un fragante, no? Ora yu ta bai no, wak, ni mira no mira shushidat di yu. Pasobra e tata kubrié ku su mantel. Asina Hesus ta hasi ku nos. Asina Hesus ta hasi ku nos, mi hermano. Nos salbashon ta garantisá. Di awe padilanti, ánimo dilanti. Ánimo dilanti. Anto ora nos ser keme, e ta sigui bisa, Sabiendo ku boso no a wòrdu redimí ku kosnan ku ta peresé. Eksakto. Plata i oro. Aha. For di boso manera Manera di biba ku boso a heredá di boso antepasadonan. Wak, wak. Wak, wak, wak. Tin bia nos ta masha loko den kos nan material. Mi tin masha duele. Nos mester tin nan sí. Nos mester tin nan. Nos mester tin nan. Nos tin ki traha pa nos kria, mantené nos famia, mantené nos. Sí, komo laka. Mester hasié. So, si bo ta iresponsabel, e no ta bon. Mester hasié. Pero no laga e kona aki sí ta dominá aki. Aki mester ta kontrolá nan. Pasobra nos a wòrdu kumprá, ya, hende ta kore tras di plata, plata ku oro, pa broma kuné. Laatste ta tin un un dje gran sheiknan ku a fayesé. Nan a der'é, mi ta kere nan a der'é ku su hopi prenda ku hopi oro. Su number ta bolbe. No sé como mi hermana, pero no se wòrdu kumprá. Ke ta bisa? Ku su sanger presioso, komo di un lamchi sin defekto i sin mancha, e sanger di Kristu. Pasobra e tabata konosí kaba promé ku e fundashon di mundu, ma a paresé den e último tempunan aki pa boso. Nos ta importante pa shelu. Shelu tin nos komo den un balor haltu. Perla presioso. Ta p'esei ta ai di esnan ku mester mishke yunan di Dios. Ai di e poder diabólikonan ku ta biniendo planeando plannan pa bai bringa kontra Dios su pueblo. Ai di nan! Pa amor i gradisimentu pa e don inmenso di Dios, salbashon. den Jesucristo e rekerimentunan pa medio di e poder di e Spiritu Santu. Efesionan dos ocho ta bisa, Pasobra pa medio di grasia boso a wòrdu salbá dor di fe, i esei no ta di boso mes, e ta un no komo resultado di obranan pa niun hende no Hesus a tuko, stòp di broma. Stòp di broma. Stòp di hunga importante oh mi ta aki riba nan ta nere ta ta stòp ku e kos ei. Stòp ku e kos Dios ta kue un mucha donadie bini papia ku outoridat pasobra ta Dios ku ta hasi. Of no? Nos sigui bai kaba. Ai, papá, e ta kaba, no? Juan, Juan 15, 10 ta bisa, si boso ate. Aha. Mi amor, meskos ku mi a warda e mandamentunan di mi Tata i a keda den su amor. No lesa su último ainda. Wak. Wak, mi rumannan. Mi tin tristesa di e mundu religioso ku ta bringando kontra e mandamentunan di Dios. Mi tin hopi tristesa. Pasobra nan no sa kiko nan ta bezig kuné. Mi ruman, ora nos ta papia di amor, no? Mandamentu por wòrdu diskrepá. Pa boso keda den mi amor, ban lesa e trobe. Lei kuma e ultimo. Si boso warda mi mandamentunan, boso lo keda den mi amor. Boso lo keda den mi amor. Awor warda un ratu. Si boso warda mi mandamentunan. Awor tin bia tin grito nan bisa, pero nos no por. Beibel ta bisa mi, Dios ta bisa mi, tur kos mi por den Cristo ku ta duna mi. Ok, anto e ta bisa, Boso lo keda den mi amor. Ke men di hopi ta papia di berdadero amor, mi por spenta mandamentunan afó. Mi por trapa mandamentunan. Anto nos ta sigui, Boso lo keda den mi amor, meskos ku ami, meskos ku mi a warda e mandamentunan di mi Tata i ta keda den su amor. Awor e kos mas presioso bin. Pasobra esaki ta e amor di Dios. Wow! Esaki ta e amor di Dios. Ku nos ta warda su i su mandamentunan no ta Un ta bèrdat? Wow, danki. Bo sa dikon? E mandamentunan ta revelá e karakter di ki tipo di Dios nos ta sirbi. Ki taya di Dios nos ta sirbi. No ta kualke Dios nos ta sirbi, mi hermano. Mundu ta papia di amor, nan ke pas, nan ke, pero nan ta bentando e pas afó. Pasobra ora bo ta rechasá e mandamentunan di Dios ku ta revelá su karakter, ken Dios ta, Bo ta benta nan afó, bo ta den problema. Ta p'esei diabel ta ataká e mandamentunan, pa hende no yega na e punto. Otro siman ku Dios ke, no pèrdè. Otro siman ku Dios ke, nos ta bai mas amplio riba e parti aki. Anto nos ta bai komprondé dikon hende ta bira debel, dikon hende no por komprondé ken Dios ta. Kiko diabel ta bezig kuné pa desviá hende? No pèrdè. Diabel ta ataká mandamentunan. E tin un rason pakiko e ta atak'é el. Pero otro siman Dios ta bai basha ku nan aki abou. Resa hopi pa mi si. Bisa. Mai un soño anochi, m'a mira kantidat di kakalaka. Nan tabata asina pretu i nan tabata kanka, nan tabata kana manera soldat. Tras di otro. Anto mas mi ta tin flit den mi man, mi a keda flit nan, pero nan a keda manera mas mi flit nan tabata sali dum dum manera un soldat. Anto tras di mi ta tende un stèm, a puntra pero dikon nan ta sigui bin? Mi a tende e palabra aki, Nan ta bin, nan ta bin pa kaba ku yunan di Dios. A mi mama ta bisoño. Anto ora mi bin awe mi a tende. God a papia kon kiko lo bai sosodé. Esei ta bisa nan ta nan ke bin ta loke yu di Dios. Anto e kakalakanan tabata, nan no tabata kla ku e kakalaka tabata bira otro kaminda, nan tabata kana di rei, di soldat. Determiná. Determiná. Beibel ta papia tokante di soño. Mi ta bai splika esei tambe. Beibel ta papia. Ora Dios duna soño. Ya, nos ta bai mira tur eseinan. Nos ta bai papia riba dje. Bisa mi. Ahora ki mi ta lesando e Beibel, mi ta dando les de Beibel con dos hermano. Ahora ki e e lesa para un tiki, por eso mi ta canta. Pero ahora m'a keda lesa en mi cas. M'a haya mi escritura pa pa Señor. Pa mundo no sta nada, pa Señor no sta perla precioso. Correcto, sí. Asina mes. Nos ta un perla precioso pa Dios. Asina, nos ta importante pa di cielo, mi hermano. Dios yuda cada un di nos. Dios bendiciona cada un di nos. Sí. Pero ami ayer primera vez maya. Amen. Amen. Sí. Anto e ta duna bo un animo, e ta duna bo un Wow, bo ta mira ki importancia bo ta pa Dios. Sí, bo ta un perla precioso. Ya, Dios stima nos, mi hermana. Dios stima cada un di nos. No importa kiko por a pasa ku bo, no importa ken, nos tur ta malu, nos niun no ta bon. E úniko bon ta Dios. Anto el a bai Kalvario pa nos, pa nos salbashon, pa limpiesa di nos pikánan. Den Hesus nos tin tur kos. Laga nos un animá otro. Pasobra ku tur e kos aki mi por kaba prediká asina, kaba papia masha nechi asina ki ra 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 sali for masha bou. Asina nos ta. Nos ta frágil, mi rumannan. Nos ta frágil. Ta p'esei mi no konsiderá mi mas ku boso niun. Aunke mi ta pidi si, resa pa mi. Laga nos un resa pa otro. Ta esei ta sostené nos, mi rumannan. Pasobra nos niun no ta bon. E enemigu ta kana manera leon ku ta gruña buskando ken pa devorá. Mi ta mi ta fo'i su pasonan. E úniko ku mi ta mira na dje, pa anka na dje ta Kristu, mi rumannan. Ta asina ki nos kada un mester ta. Nos un mester ta apoyo di otro. Bon Dios por bendiciona nos hoy tarde. Bon, nos ta ban termina cu un palabra di oracion. Nos quiere un oracion voluntario awe tarde. Bon, esun cu quiere reza voluntariamente por reza. Bon. Amanecer y Padre Celestial, en esta tarde te damos las gracias, Padre, por permitirnos ver esta oración en la mañana y adorar tu nombre y exaltar tu nombre. Y reunimos con nuestras hermanas, Padre, a escuchar tu Padre Celestial, pedimos una bendición especial para el maestro que nos acaba de dar la clase. Pedimos que le bendiga su salida y su entrada y que siga con el ánimo así en alto para enseñarnos. Que nosotros los alumnos estemos agradeciendo y estudiando la palabra y aprendiendo de las enseñanzas que Él tiene para cada uno de nosotros. Y que nosotros pongamos en práctica todas estas cosas. Y damos gracias en el nombre de nuestro Señor Jesucristo y pedimos para que la próxima semana podamos estar más animados y que podamos en esta semana seguir leyendo la palabra. Y estamos preparados para hacerle preguntas al maestro. Y pedimos que nos bendiga en esta semana con la presencia de su Santo Espíritu y que sigamos así prendidos con esta candela que tenemos ahora. Y le damos esta oración con toda humildad en el nombre de Jesucristo. Amén. Gozo. Dios yuda kada un di nos.